rit hér í mínum bílum. Komið þið sælum þessu, ég heiti Þorsteinn Roy Jóhannsson og ég var að róla. Ég heiti Hörður Þórhallsson og ég var að stunda jóga. Aksjóna! Að laugardagsmorgni voru drengir tveir staddir að drumbótstöðum. Nafnið er dregið af draugnum drumbi í Þjórsárdal sem margan manninn hefur vegið. Hann læsti fólk inni í gömlum skúr og enginn slapp út hvað sem tautaði og raulaði. Mikið í gangi, gott veður. Nei, það er ekki strömvélinn hana. Ha? Nei. Gömul fornvél. Við erum búin að taka fyrsta rennsli, sem það fyrstu ferð, pínu vesen og það er að Hörður er þarna niðri, sko. Sem það bátunum skuttlaðanum yfir. Ég er það komast upp á það klett þarna. Var þarna sem sagt að taka upp? Gaurinn sem að skuttlaði mér hingað, hann spurði mig eitthvað, how will you get back? Og ég sagði við hann, I'll figure something out. Það er svolítið það sem að maður er að gera núna. Næsta skref er eiginlega bara að klifra upp hennar klett. Þetta er alveg svolítið bratt. Það er mikilvægasta sem maður gerir þegar maður er að ferða svona að Hvítá. Já. Það er að kíkja í bjarnabúð sem er rétt hjá. Því að það er sennilega eina búðin á landinu sem selur ennþá þessa hérna sleikjó. Geðveiki sleikjó. Þetta er snillt. Ég er að vera að búið með minn. Já, ég veit það. Úgeðslega fljótu með. Ég ætla að vera fljótu með minn. Verður maður ekki að henda sér í skítkaldan þarna og mýkonum svo? Það er eitt sem við gerum bara þegar við erum að ferðast. Já. Og það er að við kíkjum í sjoppu til að kaupa okkur tómata sem veganesti. Þessi eru ræktaðar hérna í friðheim. Já, þetta er lokal, lokal stuff. Sett vinur. Alltaf í símanum þessi, það er alveg saman. Ég er góður bara en þú. Já, góður. Bittu nú við, við verðum nú eiginlega að fara aðeins hingað hérna. Ha, á hverju? Út að þetta er pirate road. Hvað segir þau? Það sé einhverju sjóræningjar hérna. Þetta er eldibrandir minni. Þetta bara í svona 3-4 daga og þá verður þetta tilbúið. Það er að líða mjöldum. Hættu að gera dyrra þarna, pottormannir ykkar.
Hver annars skotanum er þú? Hvað ertu að gera, Þorsteinn? Þú veist alveg hver ég er. Og þú veist, í hvað gýr ertu eiginlega? Já, ég veit að, þú veist, ég datt bara í einhvern karakter og ég held að við varum að gera eitthvað sketsi eitthvað, ég veit að ekki. Það sparka niður hurðina, þetta eru eiginlega friða sitt sko, þú ert búin að skemma þetta. Þetta er eldgamalt bær, hvað ertu að gera? Þú leiðir þetta að skemmt, eða þú veist, þetta var enda andóni, sko, eða ekki, þetta ekki allt í lagi. Ég skila þess alltaf. Ég held að skemmt þetta, sant? Fyrst með hennan ósómaðan bara stær sópa sem var undir í bælið Bælið á helvítis kellingunni Hún getur sofið undir ríkmöknum Helvítis kellingin, það er nú það sem að Alltaf tuðandi þessar helvítis kellingar ægandunum var að sofið með ríkmökkinn undir bælið